بسم الله الرحمن الرحيم. Ça, c'est cinquième leçon. Finir l'occasion, première leçon, en prendre bonne lettre. Deuxième leçon, nous finissons prendre comment prononcer avec fatha. Troisième leçon, nous finissons prendre comment prononcer bonne lettre avec kasra, zir. Quatrième leçon, nous finissons prendre comment prononcer bonne lettre avec pêche, dhamma. Maintenant, dans cette leçon-là, nous pouvons faire une pratique. 3 lettres ensemble, quand vous vocalisez, et quand il y a voyelle là, comment nous pouvons prononcer avec voyelle. C'est un coup de voyelle. Fatha, kasra, dhamma, soit zabar, zérik, pêche. Nous commençons là-haut, côté droite. Alif zabar a, alif zir i, alif pêche ou, a, i, ou. Hamza zabar a, hamza zir i, hamza pêche ou, a, i, ou. Ha zabar ha zir hi, ha pêche hu, ha, hi, hu. Imagine bien comme je disais au début, faudrait qu'il pas casse les souffles entre aucune lettre. Donc, ha, hi, hu. Dal zabar de, dal zir di, dal pêche du, de, di, du. De, di, du. Deuxième la ligne en bas. Ta zabar te zir ti, te pêche du, li fait te, di, du. Te, di, du. Plus devant, une attaque qui fait rond, on appelle ça ta marbuta. Les prononce pareil comme ta maftuha. Ta zabar ta zir ti, ta pêche tu, te, ti, tu. Te, ti, tu. Nous arrive le th zabar th zir thi, th pêche thu, th, thi, thu. Encore une fois, th, thi, thu. Jim zabar ja, jim zir ji, jim pêche ju, ja, ji, ju, ja, ji, ju. Dernière la ligne en bas. Dal zabar de, ra zir ri, de ri. Jim zabar ja, de ri ja, de ri ja, de ri ja. Dal zabar de, ra zabar ra, de ra. Le ra, quand il y a zabar, nous prononcerons, on fait la bouche rond. De ra, de ra. Sin zabar se, de ra se, de ra se, de ra se. Dal le bout de la langue. Dal zabar the, ra zabar ra, the ra, the ra, the ra. Fa zabar fa, the ra fa, the ra fa. The ra fa. Dernier en bas. Dal zabar the, waw zabar wa, the wa. Qaf zabar qa, the wa qa, the wa qa, the wa qa. Alif zabar a, ra zir ri, ari. Ba zabar ba, ariba, ariba, ariba. Alif zir i, ra zabar ra, ira. Mim zabar ma, irama, irama, irama. Wa zabar wa, ra zabar ra, wara. Ain zabar a, wara'a, wara'a, wara'a. Dernier casier, là-haut net côté gauche. Wa zabar wa, ra zir ri, wari. Mim zabar ma, warima, warima, warima. Deuxième la ligne en bas. Alif zabar a, dal pêche du, adu. Ba zabar ba, adu ba, adu ba. Dal pêche du, ra zir ri, duri. Sin zabar sa, duri sa, duri sa, duri sa. Ra pêche ru, dal zir di,
رودي عين زبر ع روديع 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 dernier casier de deuxième la ligne وابش vous زازرزي ووزي نون زبرنا وزينا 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 dernier la ligne en bas وزبروا را زبر را ورا قاف زبر قا ورق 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 دال زبر د را زبر را درا كاف زبر ك درك درك واو زبر و زا زبر ز وز عين زبر ع وزع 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 ألف زبر أ ذال le bout de la langue ذال زر ذي أذي نون زبر ن أذين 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 را زبر را زا پیش زو رازو نون زبر ن رازونه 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 دال پیش دو رازری دوری كاف زبر ك دوري ك دوري ك دوري ك واو پیش هو زا زرزي وزي عين زبر ع وزيع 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 واو پیش هو دال زردي ودي عين زبر ع وديع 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 deuxième la ligne ذال پیش ذو رزري ذوري همزة زبر أ ذوري أ ذال le bout de la langue ذوري أ ذوري أ واو پیش و همزة زر إي و إي دال زبر د و إي د و إي د دال پیش دو را زري دوري ألف زبر أ دوري أ دوري أ دوري أ واو زبر و دال زبر د و د قاف زبر قا و د قا و د قا و د قا dernière la ligne en bas ذال le bout de la langue pas oublier ذال زبر ذ را زبر را ذرا همزة زبر أ ذرا أ كاف زبر ك ذرا أك ذرا أك ذرا أك دال زبر د را زبر را درا همزة زبر أ درا أ كاف زبر ك درا أك درا أك دال پیش دو را زبر را دورا را پیش رو دورا رو كاف زبر ك دورا روك دورا روك دورا روك